Maabot sa 11,000 naman iba-ibang species nin migratory birds ang nanotaran sa Bicol Region kan bulan nin Enero. Basado ini sa taunang Asian Water Bird Census na pinangenotan kan DENR Bicol. Kabala sa mga lugar kung saan pigkondusir ang census, ang Buga Lake sa Libon, Albay, Huban Critical Wetlands asin Prieto Diaz Wetlands sa Sorsogon, Kabusaw Critical Wetlands sa Camarines Sur, asin man iba-ibang lugar sa Camarines Norte asin Masbate. Nanotaran man kan grupo magin ang mga endangered species kan migratory birds, siring kan Philippine duck, Chinese egret, redneck stint asin iba pa. Sigun sa DNR Bicol, kadalasang nagmamigrate ang mga nasambitan ng gamgam sa mga lugar na magayon ang klima, asin dakul sindang nahihiling na pagkakan. Dugang pa kanahensya, mas dakul ang nanotarang migratory birds sa rehiyon ngunya na taon kumparar kan 2022. But sabihon, mas nagugustuhan kan nasambitan ng migratory birds na temporalmenteng mag-istar sa mga nasambitan ng wetlands sa rehiyon. Pangapudan man kanahensya sa publiko, daidakupon imbes bayaan na sanaan mga migratory birds, tanganing libre ining makaistar sa maawot nindang lugar. Sana yung sa mga nandyan sa mga paligid ng mga wetlands natin, every time na mayroong mga occurrence ng mga ganyang migratory birds, wag po sana nating papatayin, wag nating uhulihin kasi yan po ay maituturing natin na wildlife.